Pugi mo dyan pre sa filter ah. Yung filter yan tao. Ay di ba? Yan, Milner. Ayan ang filter. Yan, hindi mo, yung pugi ka dapat. Luging-lugi ka yan. O yung camera yung lugi. Yan eh. Ha? Ito lang, mas maganda to. Yung may lipstick ba para kissable ba? Lipstick din. Ayan, meron pa isa. Ayan. Original yan eh. Yan, o. Sige, may lipstick yan. Wala, ibit yan. Sige, ayan o. Pogi na eh, o. Oh, para naman durukot sa Quiapo. Yan o, tayo inatubay to. Nakakalap filter. Pagtubay to, pre.